Pan o'n i yn yr audition, oedd fel, o'n i ddim yn siŵr byddai'r canu yn mynd yn cywir i fi. Achos fel, doedd dim pob nodyn yna yn iawn, ond yn y diwedd, oedd y feedback o'n i wedi cael o Tim jyst yn wych. Rydw i yn hapus iawn i fod yn aelod o Only Kids Aloud, achos rydw i yn hoffi canu a rydw i wedi gwneud lot o ffrindiau. Dwi'n meddwl bod yn aelod o Only Kids Aloud, mae'n neud i chi teimlo'n rili hapus mewn tu fewn pan chi'n mynd i canu o flaen fel miliynau o bobl yn De Affrica. We would like to formally invite you to join us in South Africa and be our special guests, when you will perform alongside our singers in our beautiful city at our venue Artscape. Wamkele Kile! Wamkele Sakile! Welcome! Da ni'n cyffroes dros ben wedi fod Only Kids Aloud wedi cael gwahoddiad i fynd allan i Cape Town i perfformio. Felly ar hyn o bryd, mae'n gyfnod andros o brysur nghanol trefniadau teithio, trefniadau llety, ymarferion, yr perfformiadau. A manylion bach fatha da ni wedi cael hoodies yn special ar gyfer y daith, ar gyfer y plant. A da ni'n gyffroes, da ni wedi cael cyfle i allu trefniad y plant yn mynd i ymweld â amgueddfa Robin Island hefyd yn ystod y daith. Felly mae yna profiadau ffantastig a gwerthfawr iawn yma ar gyfer y plant. I was asked by Tim and the Millennium Cymru to compose a piece for the Only Kids Aloud tour to South Africa. So the three movements of this piece reflect a different type of mood in South Africa. The first is the landscape and the beauty of that. The second is the power of music to change someone, literally. So I set the Indian mystic Rabindranath Tagore, which is my song. The song of mine will wrap its music around you, and it basically change you. And then the third movement, I wanted to touch upon Mandela himself, so I set William Henley's beautiful poem Invictus, which was Mandela's favourite poem, which he used to read to himself in prison, and get him strength. So the third movement is about strength. Rydw i yn excited i canu yn De Affrica gyda Bryn Tyrfel. Rydw i yn teimlo yn prawd iawn i canu dros Cymru. Dwi'n meddwl mae rhannu'r llwyfan gyda Bryn Tyrfel, mae jyst yn mynd i bod fel rhywbeth rwy'n byth yn mynd i anghofio byth yn fy mywyd. Also, I would like to say to the people who made this trip possible and to the Cape Town Opera is diolch yn fawr, which means thank you very much in Welsh.